El bosque verdín. En ese bosque tan bonito vivía una tortuga muy pequeñita. Todos los días salía a pasear. Le encantaba. Siempre que miraba al cielo se encontraba un pájaro volando. Al verlo exclamaba: ¡Oh, vaya! ¡Qué bajita soy! ¿Cómo me gustaría ser un pájaro para volar y ver el bosque desde arriba? Un día decidió llamarlo. ¡Pájaro, pájaro! ¡Aquí abajo! ¿Qué te pasa, tortuguita? Quisiera volar como tú. El ave le cogió con las dos patas del caparazón y le cumplió el deseo. Le dio una vuelta por todo el cielo del bosque. Al subir tan alto, la tortuga sentía tanto miedo que empezó a gritar. Al llegar al suelo, el pájaro se dirigió a la tortuga diciéndole: «Señorita, yo tengo alas y puedo volar, pero no tengo casa propia para refugiarme como tú». Al siguiente día se encontró en el bosque a su amiguito. Parecían quejarse. Al acercarse la tortuga, les dijeron que estaban cansados del conejo del bosque. Siempre estaba presumiendo de lo rápido que corría. «El conejo no para de presumir. La verdad es que no le gana a nadie en la carrera». Al escuchar eso, de repente dijo: «Voy a correr con él. ¿Dónde está?». Los amigos, sorprendidos, exclaman. «¿Cómo vas a competir con él si siempre gana?». Sin escuchar a nadie, fue en busca del conejo. Al llegar a él, le dijo: «Hola, quisiera hacer una carrera contigo. ¿Te apuntas?». «Bah, eso está chupado. Si eres una tortuga y las tortugas son muy lentas. Trato hecho». Llegó el día de la carrera, los dos colocados en la línea de salida. El que llegase a la línea amarilla del final del bosque ganaba. El conejo salió corriendo y la tortuga, a paso muy lento, caminaba por el trayecto. A mitad de la carrera, viendo que no venía la tortuga, el conejo se sentó en un árbol. «Voy a descansar un poco. Le queda mucho tiempo por llegar». La tortuga llegó a la altura del conejo y, sin hacer nada de ruido, siguió para adelante. Al despertar, el conejo seguía sin ver a la tortuga. «¿Dónde estará metida? ¡Qué lenta es! ¿Así me piensa ganar?». Siguió corriendo. Antes de llegar a la meta, ve a la tortuga cerca de ella. Se echó las manos a la cabeza. Comenzó a correr con todas sus fuerzas, pero a pesar de ello, la tortuga llegó antes. Todos los animales del bosque felicitaron a la campeona, mientras que el conejo estaba llorando por no ganar. La tortuga se acercó al conejo y le dijo: «Señor conejo, como me enseñó mi amigo el pájaro, cada uno tiene sus cosas buenas». De acuerdo con lo que había escuchado, regresó con todos sus amigos. El conejo nunca más presumió de su velocidad y la tortuga nunca más se desvaloró.